di musola kini nan ko. Iyo tu, Mamak? Iyo tu, Mak? Alhamdulillah. Kemudian, selawat bersampulkan salam, indak bosan-bosannyo kito kirimkan, kito bingkiskan kapado pucuk pimpinan umat Islam sedunia, yakninyo Al-Habib Al-Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil lafzi, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kemudian yang menghormati niniak mamak cadiak pandai, imam khatib labai pagawai, kemudian yang menghormati sagalo pengurus musola, kemudian yang menghormati guru kito, kemudian yang menghormati bapak-bapak, ibu-ibu, kemudian adik-adik, nan ketek nak disabuik namo, kok gadang nak disabuik gala, nan duduak di lantai, yang basanda di dindiang, nan dilingkok di atok, insyaallah, Allah hormati. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah, tema kito tadi itunyo berkenaan tentang sagalo amal ibadah kito atau sagalo amal kito, insyaallah akan ditarimo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sesuai dalam dalilnyo, "In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in sa'tum falaha." Sagalo kebaikan atau sagalo amalan yang baiak yang awak karajoan, itu akan datangnyo kapado kito surang, atau kebaikan tadi ko baliaknyo kabake kito. Kalau lah baliaknyo kabake kito, insyaallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala nan kebaikan tadi ko dilipek gandokannyo. Sebagaimana dalam hadis mangatokan, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Kato tadi ko manjelaskan, yaitunyo sia nan bapuaso pado bulan Ramadan, yang mano katiko inyo bapuaso, inyo dengan keimanan, kemudian penuh harapan pahalo daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala, mako Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuni doso-dosonyo yang terdahulu. Apo? Kalau awak bapuaso pado bulan Ramadan, insyaallah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuni doso awak yang telah terdahulu. Atau masuk mah. Nan kaduo ko, duo ko, Pak. Nan kaduo ko, man qoma. Man qoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Sia nan mandirikan salat pado malam hari, seperti tarawih, ya, Pak. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuni dosonyo yang terdahulu. Dengan apo? Dengan keimanannyo, kemudian dengan harapan pahalo daripada Allah. Tanyo wak cegok, bapuaso tadi ko perbuatan baik atau perbuatan buruk? Baik. Sumbayang tarawih perbuatan baik atau perbuatan buruk? Baik. Mangko daripado itu, sagalo amal kebaikan seperti kito bapuaso, seperti kito sumbayang tarawih atau lain sebagainyo, sumbayang limo wakatu kito, basadakah kito, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mambaleh kebaikannyo ka sia? Kabake diri kito. Mangko daripado itu, banyak untuangnyo nan kito dapekan kalau kito babuek baiak pado bulan Ramadan. Ni tahu dek Ibu, Pak, pado bulan Ramadan tadi, Pak, banyak keistimewaan nan awak dapek. Atu tu apo? Kalau lah kito babuek baiak, Pak, Bu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan malipatgandakan kebaikan tadi ko. Beda daripado hari sebelumnyo, iko khusus pado bulan Ramadan. Contoh kito basidakah, atau sumbayang awak, sumbayang limo wakatu, atau mambaco Al-Quran awak, mako Allah Subhanahu wa Ta'ala akan malipek gandokan. dengan amalan-amalan yang kebaikan awak buek tadi. Kalian mau ikut tu? Ha. Yang kaduo, kalau awak bapuaso pado bulan Ramadan, kemudian awak sumbayang atau mendirikan solat malam, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuni doso awak, akan maagiah ampunan gadang untuak awak. Ha, itulah keistimewaan pado bulan Ramadan. Ah, tapi bapak-bapak, ibu-ibu, sungguah pun baitu. Ah, ado langsung sedebo. Ah, tu contoh, kalau awak lah babuek baiak, alah mangarajoan amalan soleh, tetapi ado limo amalan takarajo dek awak atau perbuatan. Limo gunangan ko. Dalam riwayat an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Bapak Ibu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, kato Rasulullah, khamsun yuftirna shaima. Khamsun yuftirna shaima, ado limo parakaro yang dapek maapuih amal pahalo awak, amal pahalo puaso awak. Kalau lah takarajo limo tu, bapak-bapak saluruhnyo, jadi ansua-ansua amal puaso tadi ko bakurang. Awak lah panek sumbayang, awak lah panek baco Al-Quran, tetapi takarajo nan limo tu. Ah, tu nan limo tu, Tuanku. Ah, nan partamo yaitunyo al-kazibu. Ah, tu al-kazibu. Urang nan baduto. Tu batanyo lo, ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, nan di siko ado nan baduto? Alhamdulillah, ndak ado nan baduto doh. Yo, ndak, bo? Alhamdulillah. Tapi, sungguah pun baitu, mato urang sasudah tu, ado nan takarajo dek awak. Ah, contohnyo, Tuanku. Contoh, ado namonyo si John, mungkin contoh. Ado namo si John. Ah, kemudian ado namo si Yasmin. Contoh urang buto, Bang. Nah, si Yasmin, inyo nio pai bali pabukoan ka pasa Lubuak Aluang. Nah, si John, nio bali pabukoan no, tetapi si John tadi ko ndak ado ndak, oh. Ah, kato si John ka Yasmin, "Wah, Yasmin, kama kau?" "Ambo nio pai ka terminal," kecek. Sabananyo pai bali buko, Bang. Bali makan-makanan lamak untuak buko, tetapi, kecek si Yasmin, "Ambo nio pai ka manga terminal ko? Isi minyak." Yasmin tadi ko baduto indak? Ah, baduto. Mangko bakurang amal puasonyo. Tu nan partamo, Ibu. Mangko daripado itu, jan sampai takarajoan kabake diri masiang-masiang. Apo? Ah, nan kaduo, Tuanku. Ah, sabalun awak manyampaikan kaduo tu, tantu minta maaf ka Bapak Ibu lo. Ko Bapak usah lai. Baa tu, Tuanku? Ah, nan kaduo ko anjing ko. Al-ghibah. Ah, tu ghibah ko. Bagunjiang. Awak minta maaf, ah. Nah, baru guna disampaikan ko. Inyo ko, bukan urang-urang di Tandang ni, indak. Bukan urang Lubuak Aluang nan bagunjiang, indak. Seluruh hamba Allah tadi ko, ado nan bagunjiang. Bukan seluruhnyo, sebahagian ge nah. Di siko ado nan bagunjiang ko? Ado nan bagunjiang ko? Iyo, iyo. Ah, tu, Bo. Mangko daripado itu disampaikan di kini-kini. Awak lah pandai bapuaso, awak lah pandai sumbayang tarawih, amak kaki sakik ko, Bang. Bausaho ka surau, bausaho tarawih. Kiro-kiro e lah panek-panek sumbayang, tibo di lapangan, ah, kecek, oh, caliak anak si anu mah, oh, saku padek, dompet padek, rumah batingkek-tingkek, anak ampek, bini kamek deh. Oto mangkilek, tapi masuk dulu lah, ko. Digunjiang sabuik-sabuik. Diri urang diurusnyo, sedangkan dirinyo baa, Bo? Ka tantu jo dirinyo masiang no. Mangko daripado itu, urus diri awak lu, baru urus diri urang. Diri urang lo ulo, sadangkan diri awak alun taurus. Mangko daripado itu, ibu-ibu, bapak-bapak saluruhnyo, di ma awak barado, pai awak ka kadai urang, atau pai baduo jo urang, batigo gai nah. Nan baguniang aja dilakukan. Kalau lah talakukan barato tu, bakurang amal puaso. Tu nan kaduo. Nan bapak-bapak ko, alhamdulillah, nan ado nan gunjiang, Pak. Nan ado kami ko gunjiang, ado kami ko. Kami ko mau tak, oh, anu, ado tampek lowong karajo tu, je. Di ma karajo kosong tu, Bang, ah? Kek tu kami, Bang, tu. Nak ado urang laki ko nak bagunjiang, tu. Yo, Bang. Nah, mangko daripado itu, jan sampai ado sabagian kito nan basamo talakukan nan bagunjiang. Tu nan kaduo, Ibu. Nan katigo ko, Bu, yaitunyo wan namimah. Tu wan namimah, yaitunyo maadu domba. Nah, itu buah adu domba. Bukan cuma semua domba diadu, indak. Tatapi, kok ado nan kawannyo baduo, inyo basalisiah, kamudian tibo tukang adu. Eh, engkau jan bantah kalah lo, masa ayah ko digala-gala ne amuah engkau? Atau utang ko nan dibayia-bayia lo? Caca taruih. Caca taruih kecek. Ko dapek angku pisau ka rumah, eh. Kalau ado urang itu, sanang ati punyo dek tau. Bapak ni sanang tau. Inyo tu gaduah, Pak. Urang lah angek-angek bana, Pak. Seharusnyo awak selaku urang tangah, urang yang ndak ado kanai adu, seharusnyo awak melarang, bukan manambah angek urang tadi ko, atau manambah nio bacakak, atau bakalibuik tu jai. Seharusnyo awak selaku indak ado masalah, awak dinginkan masalah tadi ko, Ibu, Bapak seluruhnyo. Mangko daripado itu, kok ado sanak sudaro kito, anak kamanakan kito, atau kito sasamo tetangga awak, basalisiah, kok ado kawan, kito nan malaian. Lai bisa dek Ibu, Bapak seluruhnyo? Ko lah banyak nan takantua lah, yo. Tuanku ko lah mau nak ceramah dek ko kecek. Apo? Kalau lah takarajo tu baa tuanku? Ruginyo di awak masiang-masiang. Nyo beda lo, Bu. Kalau kabaikan nan awak buek, kabaikan tadi ko untuak awak pulo. Tatapi, kalau kesalahan atau keburukan nan awak buek, jan sabuik iko untuak keburukan tadi ko untuak si anu mah. Indak. Iko doso e untuak ayah awak ko, indak. Beda. Tatapi apo, doso atau parbuatan kajahatan nan awak lakukan, itu baliaknyo kabake diri kito. Apo? Tu nan katigo, Ibu. Tadi, Ibu, nan katigo, madu domba. Nan kaampek, yaitunyo wal yaminul kazibah, yaitunyo basumpah palsu. Katonyo ka kawane, kawane batanyo ka si John tadi, Bo. Ini si John nan Bo nak. Si John jo Yasmin tadi baliak. Si Yasmin kama tadi, Bo? Kama, kama? Si Yasmin kama tadi, Bo? Nyo pai? Nyo bali apo? Bali pabukoan. Yasmin nyo bali pabukoan. Datang si Sidon. Kato si Sidon, "Wahai Yasmin, kama kau?" "Ambo nyo bali minyak ka Pertamina." Sabananyo nyo pai bali pabukoan. Kecek si Sidon, "Sabananyo ko Yasmin, ambo caliak engkau babaju gagah, baju basandiang, rapi mancuang, masa iyo untuak ka Pertamina?" kecek. "Wallahi," kecek si Yasmin, "tallahi, demi Allah," kato Yasmin, basumpahnyo. Oh lah, kalau lah basumpah ko, Bu, nan si Sidon baa? Mangalah je lah, di iyonyo, yo lah baa roh. Sabananyo, Bu, Pak, Yasmin nyo pai kamari, Pak? Nyo bali pabukoan, nyo sabuik pai ka Pertamina. Basumpah nyo demi Allah, Allah kato, Ibu. Sumpah palsu. Jadi, Ibu, kok nampak awak ado kawan awak itu, jan sampai Sajak pai tu, jan sampai tajadi lo. Wak bui lo baitu kecek tuanku, tuanku tadi malam kecek. Kuliah paduto pado kawan. Indak. Nan kini awak ko buek, managahan jan sampai ado nan baduto. Awak bukan manyuruah, tatapi managah. Kok tajadi ko, bakurang amal puaso awak. Awak lah panek tadarus. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanallah, sa suaro, kiro-kiro, kama tadi, ambo ka pasa, baduto lo liak. Oh, lah panek-panek. Tu lah kabaran di lo, Bapak-bapak. Nan kaampek, nan kalimo ko tarakhir, Bapak. Nan kalimo yaitunyo wan nadharu bisyahwah. Apo tu, ko? Yaitunyo memandang dengan syahwat. Kan kini ko banyak, Bapak. Lai tahu TikTok? Lai, nan bape lai. Nan ketek-ketek ko lai tahu TikTok? Lai. Bu. Nah, bapak-bapak seluruhnyo, ibu, kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di TikTok tadi ko, atau di media sosial tadi ko, Bu, bukan yang baiak-baiak je nan kalua, indak. Oh, tontu, awak acok di tampak, di media sosial, Pak, urang bacaramah je, je. Ndak ado, Bu. Kadang macam-macam nan kalua. Kadang kalua nan ka diurang. Oh, tampilnyo rancak bana. Dicaliak dek laki, cenannyo, Bu. Lai, Bu, lai tahu, Bu, cenan? Bapak-bapak lai tahu cenan ko? Nah, suko caliak. Sahinggo sanang ati, naiak nafsunyo. Mohon maaf, Bu, Bapak-bapak seluruhnyo. Naiak nafsunyo. Awak dalam keadaan bapuaso, kiro-kiro tabuka HP, buka aplikasi TikTok, kalua nan ka diurang, lamo lo awak caliak, cenan lo awak denyo. Awak pandang pulo, dicaliak rupo, dipandang roman, yo rancak mantu. Sahinggo basyahwat awak, siang ari awak caliak urang luar, mangko daripado itu, bakurang amal ibadah puaso awak, bakurang amal ibadah nan awak lakukan pado bulan Ramadan. Nan ketek-ketek lai tu kaitu tu. Nak ado tuanku, awak sibuk main game je, nyeh. Iyo tu, Bang. Iyo main tu, yo. Lah, Bu, mangko daripado itu, jan sampai nan tajadi nan limo tadi tu. Tu, ulang baliak, Bu, mangko ado beka lah pulang. Mangko awak lah panek-panek nyampaian. Kito tunggu dia. Kecek dia. Adi umpamo indak ado pun. Jadi kesimpulannyo, pado bulan Ramadan tadi ko, banyak keistimewaan yang awak dapekan. Jadi, kalau awak lah babuek amalan soleh, mako insya Allah pado bulan Ramadan, amalan tadi akan dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian, diagiah pulo amalan tadi ko kabake baliaknyo kabake kito. Kemudian, nah, pado bulan Ramadan tadi ko, buah ampunan Allah Subhanahu Wa Taala dibuka sagadang-gadangnyo untuak sia? Untuak urang bapuaso pado bulan Ramadan. Kemudian, salanjuiknyo, sungguah pun awak malaksanakan amalan soleh nan limo ko jan takarajoan. Atau nan limo, yaitunyo urang nan baduto. Ayo, lupo buah. Urang gunjiang. Urang gunjiang apo lai, Bu? Urang nan maadu domba, nan kaampek urang nan basumpah, nan kalimo ko, yaitunyo memandang seseorang dengan syahwat. Lah, Bu, beko panjang bana, Bu, nak dio sumbayang, Bu, nah. Ngantuak lo beko lai. Lah, baiklah, mungkin sedikit sedemikian nan dapek ambo sampaian. Kok ado kato nan salah, lunak kecek awak, kageh manuruik ibu saluruahnyo. Kok ado jarum nan patah, jan disimpan dalam peti. Kok ado kato nan salah, jan disimpan dalam ati. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.